estamos, mi gente linda? Dios me lo bendiga. How you doing, my people? Little Better Mechanic. En este caso tenemos este Volkswagen Beetle del 2001. In this case we have this Volkswagen Beetle 2001. So the issue is we have a misfires in the car. We already checked. We already did a couple diagnoses in there. We already checked the ignition coils. We already checked the sparks. Everything is alright. The issue is not going for those. The issue is on the wires. So we have a defective wires connection. So we're gonna try to figure it out, or we're gonna try to remove those wires and replace for new ones. Como ven, mi gente, en este caso tenemos problemas de falla de chispa. Pues el carro está fallando demasiado a chispa. No son las bobinas, no son las bujías, sino son los cables, ya que encontramos pocos daños en los cables. Vemos pelados, están secos, algunos están topando, están abiertos. Optamos por cambiar toda la cablería, pero va a ser un grande trabajo, ya que tenemos que empezar a remover todo esto para empezar a remover toda esa cablería de ahí. So as you see, guys, it's a lot of working here because we had to open everything in there, because we had to remove almost this whole thing in here, try to make a space to remove those cables. So let's proceed. Vamos a proceder. Perdón. Entonces ya desarmado, mi gente, as you see already remove a couple things in here. So here's the project. So we're gonna remove the cable, the ignition coils wires in there. So como ven, mi gente, ya está removido parte de los componentes. So va a ser bien complicadito aquí. So it's gonna be hard work here, guys. Not easy because there's a crazy space in here. So at least I start removing the whole thing in there to see where's the cables and try to show you. Como ven, mi gente, está bien difícil. Voy a tratar de mostrarles lo que pueda. El cable viene siguiendo por acá, la cual no entra ni mi mano. Entonces esto, hay una parte del cable que va, entonces ahí está. A ver aquí, ahí se puede ver. Entonces eso tiene una U que va para acá. Entonces tengo que ver dónde sigue. Sí, there's a union in there. There's a cable, the same kind of ignition coils in there. It's going that way in there. I think it's continue going that way. I have to see where it's connecting to. So the other one is going down. La otra está yendo para abajo. Y no sé a dónde va. Tengo que meter por dentro el motor para ver a dónde va. Seguramente va a la cabina, porque esto tiene que conectar a la computadora también. So no es un trabajo fácil. Trabajo bien complicadito y feo, pero al igual se tiene que hacer. Y no nos queda de otra. So that's not easy work, guys. So we had to do it. We continue checking that. Alright, we proceed. Vamos a proceder.
Que mi gente, gente linda, como pueden ver, aquí ya hemos desarmado esto. Alright, my people, as you can see, we already removed several things in here to check it out. So as you can see, here's our issues in there. You see the wires are cracked, not good. And I try to show you. Even you can see right there how is the cable. So I had to open the whole thing here. At least I had to reach here onto here to see where is the issue. You know, maybe it's only this part in there. So but you can see how is the connector. Not good. So I had to make sure everything is alright. Hola mi gente, aquí estamos chequeando todo esto y como pueden ver, como les estaba enseñando, pueden ver aquí cómo están los cables ya secos, cómo se dañaron, se secaron. Entonces el que nos está dando la falla máxima es este cable. So tenemos que ver si es por tierra, por control, por señal o qué es. Entonces vamos a abrir todo esto para ver qué está pasando, ya que no podemos conseguir el harness o como decimos el cableado de todo esto, ya que no hay, descontinuaron este cable y no podemos conseguir. So vamos a tener que arreglarlo manualmente consiguiendo nosotros mismos cables, pero tiene que ser de esto mismo y tratar de arreglar el problema, ya que no podemos conseguir el cableado. As you see, my people, I could not find the harness for this car. They discontinued the part, the harness, so we might have to fix it manual, trying to find the cable, you know, separate, I don't know how to say separate. So but I had to open this and see how bad this is. Maybe there's a wire that making false connection in there, and I don't know. Well, I had to open it. Vamos a abrirlo mi gente y ver qué está pasando. Let's proceed. Vamos a proceder. A ver mi gente, ya acabé de abrir esto. See, my people already open the tape in there. So here's the cable. Como ven, aquí está el cable. Pueden ver todo quemado. This is the ground. So this is connecting to the yellow and brown. Como ven, esa es la tierra conectando. So the ground is this one. So I had to open this. I don't know, it's a problem with the ground. So as you can see, this one I had to check the diagram, see which one is this. But I don't think this was making a false contact in there. Como ven, no sé qué es, ya tengo que chequear los diagramas, no sé dónde está, si no está haciendo un contacto falso, no creo. So vamos a seguir escarbando más los cables. Vamos a comprar un conector nuevo, más bien dicho, comprar conectores nuevos o poner nuevos. Entonces vamos a seguir abriendo más adentro, profundizando, a ver si podemos encontrar algo por ahí, algún cable que esté haciendo falso contacto, o es que los cables no tienen la misma resistencia. Entonces lo mejor será si se consigue por lo menos parte de la cablería para poder poner aquí. Entonces no sabemos qué es hasta el momento, pero se puede hacer ahorita ya poner todo para atrás y hacerle un encendido y coger las señales con el osciloscopio para ver de verdaderamente cuál está fallando, en qué momento falla. Sabemos que este es el que más falla, o podemos coger la señal de la tierra, si es por falta de tierra, pero no creo, porque esa tierra alimenta a estos están fallando, sí, pero no mucho. El que más falla es so quizás como vemos aquí, morado y negro
tiene una abertura acá. So, es esta la falla. No sabemos, tenemos que ser cuidadosos en decir algo y no demostrarlo. So as you see my people, so I had to make sure what we're doing here. So we had to provide the right diagnosis and we had to fix it. Don't say it, don't just tell the customers is this, so we had to replace it. Can you imagine if you already changed the whole thing and the problem is still there? So that's why I have to keep digging more inside and see if I can find something else. Maybe it might be the computer, but for sure we need new wire connection here. So because they're not looking good, you know. It's not easy job in here, guys. Alright, we continue. Hey boss. Pueden ver, seguimos trabajando en este Volkswagen Beetle 2001. Como as you see, my people, we continue working on this Volkswagen Beetle 2001. So we already solved the issue in there. We already found what was the noise in there, squeaking noise in there is the alternator problem. Como ven al otro, ahí encontramos el sonido. ¿Cuál es? Es del alternador. La cajita de bolas que tiene por dentro está defectuosa y por eso es que hace ruido. So, prácticamente intenté arreglar, pero no hay cómo. Hay que arreglar. Hay que desarmarlo, pero lo mejor es, como es viejito, hay que cambiar el alternador. So así es the internal noise in there. I think it's the bearings and the alternator are going bad. That's why it's making crazy noise in there. So we need to replace the alternator because you can fix it if you start putting the parts away. But for the year of the car or everything, so the best thing is change the whole alternator. The noise will disappear. There's nothing wrong with the alternator, it's charging, so but the noise is crazy. Como ven, no está mal el alternador, está cargando, solo que es el ruido que está interno, está feo. Pero lo más importante, como digo, la importancia es poner este carro nuevo en la vía. Lo que vamos a chequear ahorita es lo que más nos importa es arreglar la falla de chispa que tiene este carro, ya que los cables de este carro están corroídos, están secos. Entonces tenemos que encontrar cuál es la falla, dónde están, porque no se consigue la cablería o va a tener que poner la cablería nueva. So as you see, my people, the main thing in here is solve the issue about the misfires, because we have an issue with the misfire thing in there, because the wires are bad. The wires of this car dry, are cracked, everything in there. So there's no wires. They discontinue the wires, the harness for this car. So we had to find a way how to solve those issues in there. We're checking, guys. So you see the noise disappear because I put some kind of oil in there. I don't know how to say, fluid, plaster fluid, say? I don't know. So, como ven, mi gente, el nuevo ruido se fue porque le puse un suavizante para que caiga el ruido por ahora. Cuando se seca de nuevo hace ruido. So, como digo, este problema de este carro es que no tenemos, ya descontinuaron lo que es el arnés, no sé si se dice así en español, el arnés, los cablería para poder ponerle otra, porque tiene falla de chispas, como les digo. Pero bueno, entonces vamos a tratar de solucionar a nuestra manera, tratar de poner cables genéricos ya. Entonces tratar de solucionar para poder poner este carro a la vía de nuevo. So, vamos a ver qué nos da el escáner y les voy a mostrar de lo que estoy hablando. Let's wait to the scanner to finish the scan in the car, and let you know, show you what's the problem in the car. So, alright. Aquí vamos a chequear. So we're already here, so let's check it, guys. So let's see, we have those codes in there. Random misfire, that's the code I was trying to fix. Como ven, esos códigos son los que estoy tratando de borrar. Vamos a para que los borrar. Let's see the basic functions in there. Vamos a ver las funciones básicas.
Como pueden ver, aquí están las fallas de chispa, pero aquí mismo, ahora mismo no tenemos nada. Pero si ustedes la sacan a la vía, las fallas de chispa comienzan. So as you see right now, we have nothing. But if you take it to the road, you will see the misfires in there. So I don't know if I should go now. That way I show you. So let's see, because I do have a car behind. Voy a ver si les muestro porque ahorita mismo tengo un carro atrás. No sé si va a sacarlo. Entonces vamos a ver. Como pueden ver, aquí estamos en la vía. You see my people, we're in the road. So there's the misfires in there. Como ven, ahí están la falla de chispa. Pueden ver cómo empieza a fallar. So you see how it is going there. That's why the car is losing the power in there. Cylinder 1, Cylinder 2, como ven, cilindro 1, cilindro 2 son los que más fallan. Del 3 y 4 no hemos tenido fallas todavía. So eso es lo que está pasando en este carro. So that's the issue we're having here. Here it is. Aquí está mi gente, espero que estén viendo cómo esa falla de chispa lleva al carro a fallar. So as you see, those misfire thing in there is creating our problem in there. So that's why we need to check first where we're having the problem in there. O tenemos que chequear a ver de dónde está viniendo la falla. Prende el aire que se puso caliente aquí ya. Vamos a ver. There you go, nice, cool. Como ven, estamos chequeando. See my people, we're checking, diagnosing. So right now I don't have the misfires, but the dash is showing, the different thing in there. Como ven mi gente, ahora no tenemos todavía ni la luz del motor ni nada, pero está fallando. Entonces vamos a ver si sigue saliendo y les muestro. I will keep checking, guys, and see. I will see you now. I will show you now. Right now it's not that bad. Right now even the car is running good. We have a couple of misfires there, but for now it's good. So but sometimes the car got crazy in there and start losing the power, so everything. So alright guys, let's go. Continuamos. Ahora vamos a tratar de borrar todos los códigos. Sé que estaban los mismos, so let's try to clear the codes in there. I know what I do have in here, so until we do have more in there. So let's try to delete those. So let's clear those in there. Now no DTC. Now let's turn on the car. Okay. So now let's put everything back again. Vamos a poner todo de regreso. Entonces vamos a ver cómo nos afecta. Okay. Let's check it, guys. See how it is affecting us. Okay. There's a communication here, but let's see what we can do. Okay, let's do the same thing. Alright, let's go to the road again. Vamos a la vía otra vez y a ver qué
Y vamos a poner el escáner de nuevo cuando lleguemos para ver qué código nos está dando. Finish the trip, acabamos el viaje y podemos ver que la luz del motor nos vino, pero no tuvimos una falla de chispa, so we didn't have any misfire in this trip now. That's intermittent. I don't know how to say, guys. So let's see what code we have. Vamos a chequear qué código tenemos. Intermittent. Los mismos. Aquí nos dice ahora el cilindro 4 detectado, pero no vimos que se nos diera, pero bueno, eso estaba pendiente quizás. Entonces también tenemos una de ABS que tenemos que chequear a ver dónde está. Vamos al módulo de ABS. Ese ya es un código que tengo que trabajar después. So we have a ABS problem too. Intermittent. Intermitente. Las fallas intermitentes son las peores, mi gente. Vamos a ver. Read DTC. And here's the code. 10276. Este es el código 01276. ABS hydraulic pump. Signal outside tolerance. Entonces tenemos que ver. Tenemos que chequear el voltaje, porque ustedes no pueden confundirse y volverse locos cuando todo puede ser por una falla de voltaje, ya que como pueden ver el ruido está viniendo del alternador, pues tanto el alternador puede estar dando una carga deficiente. So anyway, we had to check it, we had to diagnose keep diagnosing there, but we had to change the alternator for sure. Let's see what we have now. Let's check the battery voltage in there. Come on. Vamos a ver en qué estado se dieron las fallas, entonces eso nos va a ayudar también. Let's check what we have in here. So for now, let me see something in there. Engine logo, ignition. So what's the battery in there? Okay. You have to freeze frame here. Ok, mi gente, ya encontré la falla de todo. So, alright my people, here I found the issue. I know the misfire can be those cables too, but I had to fix those. But the main reason in here is the alternator. So the alternator is making a crazy noise in there, a squeaking noise, or horrible. And I will show you how the values in there. The alternator is dying there. We need to replace that. Put a new alternator. So como mi gente, ya descubrí una grande falla y quizás sea el motivo de todos estos problemas que tenemos aquí. Por eso vimos ese código de ABS que decía que baja, que pierde la potencia, que va por la falta de voltaje. Entonces aquí vamos a mostrarles. I will show you here. Here's the battery and the generator as alternator code. So I will show you how this. Voy a mostrarles cómo se pone cuando encendemos. Solamente mire, voy a poner el aire acondicionado, voy a prender las luces y vamos a ver cómo se queda pegado el alternador. Está trabajando en todo el ciclo de trabajo. Inclusive podemos ver acá el voltaje.
del carro está trabajando a todo lo que da. Podemos ver inclusive menos el voltaje acá. Entonces podemos ver, y si le quitamos las luces, entonces vamos a ver si le quita un poco de carga. So as you see, my people, it's the duty cycle is crazy in this car. It's working everything in there. So now I check in there, not putting too much in the car. So right now you see we're recovering this. This alternator is bad, not good at all. I will show you again. Vamos a mostrarles de nuevo la falla. Entonces vamos a prender el aire solo ahí. Vamos a ver cómo sube, baja. Ahí está bajando. So you see it's going down, going down. So let's put the AC now. It's done. And can imagine put the light in there. So we have low voltage in there, so not good at all. So that's it, guys. So we need to we continue checking. We need to change the alternator and proceed with the name as well. Trust me, guys, when we do the alternator, several issues in the dash, we're gone. We'll be disappearing there. So como ven, mi gente, tienes que cambiar este alternador primeramente porque está haciendo un ruido horrible. Y intenté cambiar la polea, pero la polea soluciona algo de ruido, pero el ruido es todo lo que va a la polea. So, pero aquí estamos viendo que no vale la pena, ya el alternador no sirve, hay que reemplazarlo, está muriendo. Y después ver qué pasa, pero yo creo que con eso vamos a solucionar muchos problemas. Tenemos que cambiar también esa cablería de lo que son lo que está roto delante, entonces hacer una nueva cablería, entonces para evitar los futuros problemas, y vamos a ver cómo queda, mi gente. Entonces eso es todo por este caso, y si hay algo más, continuamos con el diagnóstico un ratito de mecánica. That's it for this case, guys. We will change the alternator and see what happened. I will see you next time. A little bit of mechanic. God bless.